Molweni bethuna, igama lam nguZintle Limba. Another day, another vlog. Currently ndiseMpumalanga. Ndizothwasa. It is my day 2 of being here. Ndifike izolo. But I didn't vlog because I've never been to Mpumalanga before. So, and ndize ndedwa. I was trying to save my battery life, and also ndidiniwe. You guys can tell by voice I'm like it is quite strained. So ndilapha ngoku kwaMkhatshwa apho ndizothwasa khona. There I'm just trying to find a space where it's quiet. There's a lot of people abahlala apha and different. I don't know uba zingabo bangapha ronto abalapha zingaphi izinto ezingapha. Andibazi uba bangapha abantu abalapha. But yeah, man, I had an early morning, woke up like very early, and there's a lot that I've already done. I don't want to lie. I don't think, in fact, I'm not going to be able to vlog everything, but whenever I can, there's a vlog. I hope that you guys will enjoy the vlog. And yeah, bye-bye for now. The environment here makes me feel like I'm part of a storybook or some African documentary. Ingati as status course, looking at them, it felt like I was chilling with the messiahs. And yeah, man, that's how I felt at the time. Did you want a cheese? And apho khona into ayibiza ngekhombo. Hi. Oh, do I come? You come back, you don't know. Ikhombo khona chips khona 8 rand. Chips and then nekwinya and then 10 rand in a balloon, 15 rand in a cheese. El kunyanga. 2 rand. Okay. Waphuma ndisi unkanyezi waphuma wabalela athi ngizokubamba kanyezi Ayenzi na Mnandi ke tana. Ubani umthethelelwa nkanyezi? Sikhona lapha iteksi. Lena yiyo le. Azihle besindinole zakho ne. Yo, zazi ngesami ngafike ndabasichela isiqotho. Then after basirola nge-ash komsis basirola bafaka itumani. Hayi sane zami uyazizokoyikisa abantwana. Ubhekimeni isibanjalo shela itumani vele iphinde ihlangane. Oh bethuna size estopini. Gogo wafuna uzichaza bongogo bani? Thokozani mina nje ugokozane. Badithi kanje futhi. Ugokozane emvula. Akekho polite ugokozane emvula. Sana. So okay, that's that. Ndona ityiwayo pha. Oh moba, sugar cane. Hayi wena. Yeah, gonna
le pops imnandi bakwayisela pops andikayiseli singayithatha. but yeyiphi ithi buy two soft drink assorted yeyiphi assorted ithi ezi assorted 26 rand noba le pop i-refresh ayibethu mathathe i-refresh nemoyitho ke Where's the mix? I-mix. Elatyala. Elazi mix. Mixed. utywala Sigenda ukubonisa awufuna ukwenza ividiyo ngoba uyavloga gogo. Uyavloga unama-followers lo muntu lawa amaningi. culture shock umuntu uyazi-actually Uzifake Ungathi aziqalelele igrosari hayi andikho happy umntu thola uthini ngoba bendifike ndashayina ndithi lo sisi xa efikayo ufike ngathi uyasazi ufike wandweba kakhulu ndamangala nalo layibo or uyasazi uke wasibona hakude kanti akanantloni yena sheni kude abakokuthi kakhulu nje ndezatha ngoba I just said bendizihlalele njena ukhawuleze wa-adjusta i-1 second ibininzi nakakhulu ba-adjust again. oh, okay I can adjust sure. ilayini engaka I think it will finish with something ne 20 minutes how many 20 hours later an hour, Don't one I- eternity later. yinto elindileyo pha Ama-orders maninzi man-end abantu baninani ba-odile. and it's a Tuesday I think bakwi-special Tuesday Oh, khona le nto 85 rand 10 piece for 130. oh you are awesome so uthenge ntoni Kukhona i-log chips mhm and then it's 3 choice 5. mhm okay 47 ayiwa. awuthi ndikuxelele kakuhle 45 rand apho ke simile akwekho enye indawo ungavana kakuhle ikhona into ethile baba ndithenge icarrots ikherothi 20 rand uhlanganise aphaya beyi-60 rand ewe imali into yona le le ayithethe le khulu njengam ingathi ibhekupe ayi-1 lo mnqathi sithenga ntoni gogo thetha sister tshini nkanyezi and kuyawufuneka sibethe ezi nuts kule ndawo azolibeka ubusoba kobuntu injani see it doesn't look good It tastes good some. Nabo ngathi bo hazelnut. ngathi ifana Roche Ngathi ama-hazelnuts. Macadamia nuts baba. Kose zivelaphi bendisifumane komnye gogo. Sebenzisa eleli ngapha. Anti sorry. ndingazigcina Phinda ubethe fona. ndoyika ke ngoku Angeke vele ubethe nje noba ubetha ngamandla. oh yam so zingabotyoki sana go you made it seem so easy oh there we go Khawusuke nganyisa izinto mnandi ne? Simnandi shamizana. Naso lenxa nganyisa. New discovery.
kanye izijonga ndivele namanatsuka ayivela ngevidweni bendiveze ubuso. ayizale cobe ndayibatsa kodwa I think these are the best nuts I've tasted. Simnandi, ama-macadamia nuts. Wo! Hayi ndinamandla mna mandiyeke ngoko uzokwenza ngokwakho ndandithetha ngokutya. Yebo. Ndiyamosha mna. Ayikho ifomula kodwa ukhakha ama-nuts. Jwanikisa phina wayibuyisa into. Ndibona Akanike mina mayabona. Hayi ngisho la yenzayo ngokuthi yanika yaniki lezi. Ikhokomelo nto zakho kuqala. kude shame. Inensango. Taste. Bukhongeta. Sempumalanga fikile refresh. Athi khongeta. Content. By the way, Gogo, uyi-YouTuber lo unama-followers. So wenza day in my life as a Tagaz. Uthi ngokinjani le boyithu? Like a cocktail. Ngasikalele nto. Azuyithethe TV. Ngimpahla ngebhotile omhlophe. Double shot. Cheers. Oh, we have a cheers, Gogo. Cheers. Akazange naso sasa. Akabenga. Kwafa Jack. Lapho khona Lo mlilo sengo webond ne because akubandi. Siyashusha nje. Uyayazi ushusha ngesikhosa seyenye into. Go. Ithethe uba uyanxila xa usithi uyashusha. Sambisa ixesha. Naye kodwa sixesha njalo. Sana ubhubhi. Thana ukhadlisha. Hayi zanda ayibona i-grapefruit engaka ngasempumalanga. Aneva. Cha, ukuvezanga. Andikuvezanga shem. Jonga umjonga umchazele bakavela xalela bakavela. Lelisi zomhlophe njani leko nyadala. Awuveli. Awusoyahamba vele. Buya bezidlala. Yahambile mngani wami. Yo, hayi nyani chongani. Yo, good luck. I-grapefruit suppose buyisike yafi isithelo sami. Saze sadle COVID ke today. I-Delta. Iphelele phi le disease le? Hayi bebesiqhela bebezabile. Lesa namagundane. Yo. Ibe deep nje. Ngonyama. Ngwenyi. Introducing ungwenyi. Mr. Anonymous. Chaza gogo siyabona. Ngase ngiphungule liphansi. Yo, kumele ujabane isitimela ne-stove lo. Hayi ngathi kumlethela ukujula phansi eliza lapho.
Khandiyithele gogo. Bendacika isitovu naqala. Ndangakwati. For a sec. Go uzotyela apho phantsi. Andazi ama-price wakhe. Ewe gogo, tyela apha phantsi. Hayi, ungathi likugulisile liyeza. Gowisi, inkosi. Ndandigomisa amahlathi. Gowisa ngamadlulu. Ube wena uphaya ezikuphi? Start. Manini pen. Pen manini. Tell me. Ndele? This is Burn, your next favorite. No, I will never drink energy drink. Thank you. Benditsho kanjalo na. Mna mandithathe icoke. Ndithathe icoke there. Yes. Energy drink indenzela uvalo. Ingentela uvalo. Me and my Swati. The right there, guess what? Energy drinking ngentela uvalo. Shayela uvalo. Hayi shayisa uvalo. 36. Ngifuna nini? 37 amamali. This is 36. Short how much? Okay, niphe ma-whole slide too. Shem. Shops zalapha zikude. But they're not as bad as shops zaseCala. Okanye zaseMbulwane. So I've been to 2 provinces ezinelale, Eastern Cape naKwaZulu Natal. Then Mpumalanga is my 3rd province inelale endakhe ndaya kuyo. And then Shem noko indlela aziphakamanga kanje ngobona xa usuke xa usezilalini uhamba uvuba yi-hike. Apha it's just a flat walk. And also I by South Africa between yes. That's in BP. This is a childish me. Western Cape, Eastern Cape, KwaZulu Natal, Gauteng, Mpumalanga. Out of the 9 provinces, I've been to 5. Ezinye bendigqithile kuzo, obviously agqithe Northern Cape xa useRhawutini ngebhasi. And then naseBloemfontein ndagqitha. So I've actually been to 7 technically. Oh, naseNorthwest ke ndagqitha. So yiLimpopo qha ndingayaziyo. Kanti sophuma zingaphi? Mayilo lokunyanga kuphathe natswere ukhona mara usekhaya. Into Tswere la sithende sendlovu kuphela.
Bo ukwenza insipho. Okay, uthi uba ungamshiya uyabuya. Ndiyayibona because kandiyinukisa iyafana Ibheki yakho. Siyasinda. Uyenyele ibheki yakho. Ya nayo into yinye le. cela ukuba nomfana Nantsi ndiphethe. But R100 ezi. Nansi. Mina ngendasakukhalela. Hayi babethile bogogo ndixelele lithini lento esizithele sale ndlovu. yabona kandiyinukisa koko le nto ifana nobhoco nombhosisi oyibovu Friend qala ngiqala for 10 marks senziwa isithele sendlovu. What is that? Kan kalele ke dong. Happy shopping. happy customers Ay plastic yam like incinci ayizukwazi. Thola likhulu. Yimi nezithele zami zendlovu ayisana animal poaching. Bayifikile. Wena udibana phi nezithele zendlovu bhuti? Ukhalela. Uzicholele. Awufumane futhi imali. Okay, gogo uzobana i-change 200 edibenele. Okay, ukhangela. Hayi ungazityi gogo. Ngeke ube Ncela ne hayi ngicela imbanze. Anyway. Thokoza ngiyabonga. Mpumalanga, literally kuphuma ilanga. This was sunrise. This is the upper Sizophahla to just communicate with our people, ask for bavulindlela and ezinye izinto that are sacred that I obviously will not be able to share. But I must say, Mpumalanga is such a beautiful place. There's so much tranquility. Nje ujonge amanzi in its stillness. Usiva intaka zikiloza and just watching the sunrise. This is a place of the land that my soul and spirit has been searching for, and I'm so fortunate to have made it here. May God Anyange Wam continue to guide me to the places that I'm destined for. So yeah, that's how I start the morning religiously. And I had to wash a couple of my clothes. That's exactly what I did. Hey son, I think did the shades. You can barely see my eyes. Because ilanga guys akushushe Mpumalanga. Well, is that gogo uzobonisa bana ufuna ubonisa? Lawo gogo. molweni hayi ala ni right ivoice itshintshile kokuhlehla Yeke nwele, why uncomfortable? Umshushe la. You look very good. simqalasi siya eNAS but I think it's like a crossing. So we finally made it to Enasi, which is in the borderline, closer to the border between South Africa and Mozambique. And a lot of people speak Ishangane. People do look different compared to Mhlambe Abantu in the lower parts of South Africa. Like company to Babahambe will never work here. So we are here to buy traditional things. So yeah. Because now this is kwam. Thokoza gogo. Malini khona lona? Yi 70 50 rand la mali. Uthengwe ngakanani ke gogo?
ndiyazithenge. Okay. Marifan qala uthenga umthembu uqalise yona. Ndiyithenge. Yemkhulu niyazenza ezi zinto mari ezifike zi-round. Uba imali enkhona? nge-150. Andiyasiciko. Thank you. It's right, yes. Uzowushuta. Right? Ndividorizile, it's fine. Cela esi. Guys, umuntu usetown ne? Zifuna ukubonisa inyawo zami zinjani etown. Uwalk inyawo zibe mpatsha. And also, how is this town? Hello. Kuthini kukhutshwa imali? Mali ni toilet? Mina ngisishuta leli mchube phambili ka R5. nasi security so lesba es Si-cute nayine padding is. so this one is Feel like ngathi le ndawo yayinci. stretch bamba so uyabo Emlungu esikhulu omlungu wakhe umnika imali. mathathe one Isipasela. 90 rand Lesimake ipasela ngisipole. Angiphulile, uphulile ke. ukunika amalini Ngale mali ngithatha yona. ukunika ama 100 rand majacket lawo Manje ngangwani ibhayisikili. Usuka save wasi 8. Nalo so 100 rand. Angiphuleki. Buka mali. le yalingana nale mara na uthatha Injani shopping gogo? ubhizi shebo umuntu wami sasa 1 2 3 90 rands Mama nempolo weyi. Khuluma kahle. Sengwewe ngoyingena nje. mama engcondo ngwela mfo wakho ngwela mfo Ewe thatha eso gogo sihle kakubi esi. Cutest This is so cute and comfortable. and comfortable and you can adjust it up. Yes, yes. Makhokela lana dia transfer. Uyayibona ke ngoku la. Bese ngikhe ngicela. Ngicela kwa. Mama. Gogo uthanda ngathi uthatha ezi-6, uthatha ezi-6 oyinthethe zohlehla. Ithi into yakho waziminca koneni. Manela kaloku ndithi xa ndihlehlayo xa bethi ngamasi ndithi last Hayi uxake gogo. Ibe sikha ndiyibone lena. This is also cute. Ufana tihlo ni. Khayijike. Uthi na ugizo bombrand ubohlala phambili bethi ngomane ngalo That's Ngamele karo phezulu Uzothi kakhulu. Masala ngemezo buka yoshaya. uba bethi ngomane ufuna ukubethi ngomane kaloku. Ngita ubethe ingomane nami ndukene ne usona mbethe ndabastara. Sasa Kama ilahle taxi ngokukhuphayo imali la 200 no. thokoza gogo. Thini? Thokozani. Hello. Kuthiwa open but akukho mntu. Silambi. Ndilambile ke sana ndizozithengela igwinya. Xa ke waphendulwa apha ndizange ndake ndazi eshop ndedwa. Nanoba ndikhwaze ndizothenga na. Nantsi combo yam sana. Awatshe amagwinya.
This is what I'm having for breakfast. Bayibona ba injani because ngoba ibidoji phaya yabona ngoba it's perfectly fits. Yeah. Yeah, fit. Thank you. Sana, day 5 of being in Mpumalanga, and I'm gonna close this vlog here. I can feel a bit of anxiety coming in, seeing that it's getting closer to the time. Maybe anxiety is kicking in. My stomach is running. Like, I'm on like some low vibrations because I'm physically unwell. But yeah, izolo we had a great time. Ngibachela ukuthi kwenzekeni gogo. Andiciko jonga gogo andizuyithetha imfihlo yethu. Suke ugogo nditsho gogo, suke ugogo awufuni uzobaxelela ngokwakho. Ndibe honest, suke ugogo sana aphathwe mandingayithethi like mandingayithethi uba kwenzeke into izolo. What happened yesterday iphelela yesterday, but okay guys, we had a great time izolo. I got izinto bendizifuna. I'm looking forward to doing more preparations. I am definitely growing spiritually, even though I'm challenged physically. But yeah, I'll see you guys on the next vlog. I hope that you guys will enjoy. I'm looking at exam and they're giving Mondays jankies. Anyways, if you have enjoyed this vlog, please do like, comment, and subscribe.